Los tiag tiag tus npua na. Los tiag na. Loj loj, plaub ntxhib khuav loj tiag tiag tus no. Cov npua luaj li no ces yog nyob rau li 12 mus rau 13 lab na. Npua luaj tus no. Ntse loj tiag tiag. Yog leej twg yuav ua tshoob es kom niam tais yawm txiv qhuas no ces tuaj yuav peb tus no na, nyob Xias Khuam no. Tus no ces phub loo nyuj na tus no na. Ntse loj mus li. Peb pw zoo xwb pub tej zaub npuas li tej laus hais hau rau noj na. Thiab pub pob kws xwb, npua pub pob kws mas coj mus seem ua tshoob seem mas kib kiag tej nqaij no mas tawg paj paug xwb na, tej tawv kiav roj no li loj mus no li. Loj tiag tiag. Kaum hniav dawb paug ntawd. Loj tshaj plaws li. Tam sim no tsis tshua muaj cov npua loj loj li no lawm. Qhov no kuv thaij rau peb saib. Yog leej twg ho muaj chaw siv tej los tuaj sib tham tau na. Tus no ces luaj nyuj li tus no na. Nej ib tsoom phooj ywg zoo txhua tus, nej saib mas, ua ntej tu ib tug npua luaj no mas tsis yooj yim na. Nws noj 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 tej dab npua no yaig tag no mas thiaj laib tus luaj no noj, nej ntsia no, plaub ntswg no. Cov plaub ntxhib khuav tus no seej seej na. Seej seej, plaub mas ntxhib khuav, nrab qaum tiaj ntees rog tiag tiag ib tug no. Ntsia ne, ntsia no ne. Mas ib tsoom phooj ywg, yog tias leej twg nyob tsis deb hauv Xias Khuam no no ces tuaj saib tau na, yuav tau na. Tus no loj tiag os, tus npua no na. Ntsia nws noj, ntxim qab tiag tiag noj npua noj na. Ntxais no ib ntxej ntxej no, haus kua xwb. Lub pob ntseg mus haib tiag. Loj tiag. Loj loj li no, yog ua tshoob ua kos xwb ces thib ib li na tus no. Loj tiag tiag. Ib tsoom phooj ywg zoo txhua leej txhua tus, pom tej npua no mas nco nco tej laus thaum ub lawv piav piav rau tej dab neeg tias lawv muaj tej tug npua loj loj los ua npua tsiab. Thaum pom tej tug npua loj loj no kuj xav hais tias thaum ub ntshe cov laus yuav muaj cov no txog plaub tsib tug los tsib rau tus nyob rau nram liaj nram teb lauj, hauv tej nkuaj lauj, txais tos xyoo tshiab Hmoob tshiab peb caug. Tab sis tam sim no ces tsis muaj. Leej twg tu laib tej tug no ces twb yog keej kawg na. Tus no mas loj tiag tiag tus no. Es ib tsoom phooj ywg zoo txhua leej txhua tus, kuv coj nej los saib tus npua loj loj rog rog li no xwb. Yog leej twg muaj chaw siv raug siv txog los nug nqi tau na. Npua thaj tsam li no ces yeej nyob li 12 lab, 13 lab ntawd na. Es ib tsoom phooj ywg zoo txhua leej txhua tus, yog leej twg ua tshoob txog hauv sab Xias Khuam no los yog ho nyob muaj tsheb tuaj thauj los yuav tau nug tau na. Tus no loj heev lawm. Tus no mas yog koj yuav mas ntshe raws laib lav niam tais yawm txiv hais tias yus tus npua loj dhau heev na. Nej ntsia no ne, loj tiag tiag ho tus no na, loj tshaj plaws li. Ces ib tsoom kwv tij neej tsa zoo, kuv coj nej saib npua li no xwb. Es pais ntuj los los nag thiab, cog tsab mas xus no txi txi no ne. No ne, ntawm no mas dab tsi los zoo tas li os. Cog mas xus li.